Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 21, 2 tarík Septembor 2021, sair roibaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: Bangladecór kemot Rohingya ókkolóttun dhengu biyaram loi mukabela gorá forer. Bormar decór Kachin Pine mazé military council loi PDF loi hámlat becá-becí hásatiyar ókkol kobza gorí faijjé KIA. Arkanor Minbas cóoror 14wán farar mazé Mog bagir modot. NUG-r hókumotor embassador hísafe UN-or zimmadari gorí aiyédde íbar sófor Japanot. Hóboror tofsil. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemot asé dé Rohingya ókkolóttun dhengu biyaram ókkol loiyóre mukabela gorí aá foredde enanore kemottun perecanir sáte Arkan Rohingya Culture mazé report diyóre aiccé. Dhengu biyaram ókkol loi mukabela gorí aá foredde íbar mazé gaa sisiyani, matá thonthonani, thándil, gaa zor, becá-becí ocánti, aró hoóiyo goréde enanoríyo elan goríyoré aiccé. Ehónor thaimor mazé Cox's Bazar kemot asé dé Rohingya ókkolór bútore 100or mazé 75 zonor uore manúic ókkolóttun dhengu biyaram loiyóre mukabela gorí aá foredde enanore Rohingyar horkoti uggúaye perecanir sáte elan goríyoré aiccé. 2016, 2017 mazé Arkan raijjor bútore Rohingya koum ókkolór uore genocide gorónor zoriya 10 lákor uore Rohingya ókkolóttun Bangladecór zobinor uore zaiyóre sára luwa foijjé dé ítarattún din bodin mukabela, biyaramor mukabela, maramarir mukabela, ocántir mukabela gorí aá foredde enanoríyo elan goríyoré aiccé. Cox's Bazar Rohingya refugee kemot asé dé hospital ókkolor mazé dabai ucúdolla zaileyó sóiyi toref loi dabai ucúd diyóre nuaiyédde enanoddo Rohingya ókkolóttun honó amodoni thiañ fucá nái dé enanolla bóliyóre kiniyóre dabai ucúd hái nofaredde enanolla ehónor thaimor mazé becá-becí biyaram loiyóre mukabela goríyoré aá foreddíyo asé. Yián óiye dé kem report. Bormar decór Kachin Pine hóde enanor mazé KIA do PDF loi miliyóre military councilor uore hámla ókkol goijjé dé íbar mazé military councilor añcthuwán foijjonto boro chief but ókkolóre KIA torfóttun kobza gorí faijjé dé enanore NUG-r PDF or torfóttun elan goríyoré aiccé. NUG-r PDF or torfóttun din bodin military council ókkolór uore hámla ókkol gorí aiyédde íbar mazé becá-becí kamiyabit asé en hoiyóre PDF or torfóttun elan goríyoré aiccé. Mandalay do oinno Kachin Pine do Yebu cóor do oinno oinno cóor ókkolór mazéyo military ókkolóre hótom gorí zadde enanoríyo KIA torfóttun elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé The Arkan Express News Report. Arkanor Minbas cóoror mazé asé dé Cáng koum ókkol táke dé endilla 14wán farar mazé Mog bagir torfóttun Septemboror 19 taríkor do 20 taríkor hárotor mazé soil oinno cis bis ókkolóreyo modot gorí giyé dé enanore Mog bagir torfóttun elan goríyoré aiccé. Endilla Arkanor zobinor uore Cáng koum ókkol táke dé ítara becá-becí ocántir sáte táke dé enanolla bóli Mog bagir torfóttun modot gorí giyé dé en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto Arkanor Mondu do Butidongot duk fadde Rohingya ókkolólla bóliyóre sóiyi toref loi honódin Mog bagir torfóttun modot gorí giyé dé nái. Yián óiye dé DVB report. Bormar decólla bóliyóre UN-or zimmadar hísafe adai goríyoré aiyé dé Mastor Kyaw Moe Ttu-r torfóttun Japanor zobinor uore sófor óiyoré endilla decítta ókkol loiyóre dol óiye dé íbar mazé cántir torof loiyóre Bormar decólla bóli modot gorí zaibolla bóliyóre do decítta ókkol milizuli táki fare dé endilla torika loiyóre ham gorí zaibolla bóliyóre Mastor Kyaw Moe Ttu-r torfóttun elan goríyoré aiccé. Endilla Japanor zobinor uore ham gorí aiyé dé éçe bútore decítta ókkolóre cúkuriya adai gorí aiccé dé enanore Kyaw Moe Ttu-r torfóttun elan goríyoré aiccé. Ehónor thaimor mazé Bormar decór mazé military torfóttun becá-becí ocánti ókkol diyaiyé dé enanolla bóli decítta ókkolóttun begór boni zagói foredde do ocántir mukabela gorí aá foredde enanor babote yó Mastor Kyaw Moe Ttu-r torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Western News Report. ARC News ore soiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goriya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.